Ntar kalau gua pulang, gua nggak bilang lagi. Nyaho sekalian lo. Ini belum bini gua tua denger si Yaya. Kalau si Yaya denger gua kawin lagi di sini, habis ulang-ulang lo. Jangan mentang-mentang lu cakep. Ya. Udah amat ya, gua pikirin. Ah. Aduh. Ah, gua jadi di sini ah. No, Babang ngapain di sini? Dari mana lo? Ya dari rumah. Ya. Udah, jangan marah-marah. Duduk, duduk, duduk situ. Duduk, duduk. Pantesan aja nggak pulang-pulang. Tahu dari siapa lo gua di sini? Si Udin bilangin katanya, Baba no, rumahnya di sono no. Rumah bini mudanya Udin, katanya. kalau Bapak. Rumah siapa ini, Bang? Ah, lo dia jangan pakai marah, duduk dulu lah. Marah-marah. Jadi saya marah. Rumah teman gua, Bang Adi.